Enggak rokok sih, Dik. Apa sih lah orang dah berkat sendiri. Kebaba sekang, kebaba ul. Bebak hayungni lukurokno kaitoni thani abonu sano. Ano kaham kereng tondoti ani besabeti takhu bukukno kaham kereng tongrodi ne. Pia a kaham kereng no paithago kebo ganaro asogui kok sanai kere sapung hopung bisnawo rokowi simin no tongna kalai thango je borok kaham tonenani bagui matai adai thani je surinai rok ujagao no phai sokphaio chini chuchu no tripuri khorang ni simin kholomung yapharo tei apte hai khalai tripura haste kuplang chini tripuri dofani lukurok kwbangma jagao no apte hai chuchu nana thaku apte hai bisnani lori manya angei tongnai rok kwbangma no tongo nei tripuri khorang sawi mano aborok no bo ahai no hai tripuri khorang ni phaising tei khulumung tei chibai yapharo tamni bagui hinke tabukni chini bwsabutui nang ang ma pha takhurok no tuidului tui phaimani bagui se tini chung o hayungni mokol nugo aboni bagui tripuri khorang tini tripuri dofani ogra rokno nana chuchu rokno khulumung tei chibai yapharo tei tripuri khorang kobokna musungo tripuri dofani lukurokno salsa jeng bebakno jengno kaham kereng tonodi hanai kaitoni thani eba mutai atai roni thani jeng suri sanmani bisingtui salsa u thayo soguyako sekang dofani samung tangui chini tripuri dofano phiogui kaisa chungsasa tripura hasteo chini bwsabutui eba tripura hasteo chini tripuri dofani borsongni ongui hawyakong khiklayakho rokni bagui kaisa chungsasa tongthok thai swnamui klanglayana hanai tamni hinke tini sengchini chuchu nochung nuguino tongkha chini mokolbai bo lori huibo manliya himibo manliya kok sanani fan krikha salsa jengbo apti hai nangnai aboni bagui jeng tabuk sanani fan tongo himnani fan tongo khainani fan tongo aboni bagui koboknai jeng chini chuchu pura hai ngiyakho sekang dofani samung tangui chini nana chuchu hai ngiyakho sekang no tripura hano kaisa yokjak bwsani tongthok ha jeng swnamui klangri thanglayano hinke phaidi khapani tripuri takhokte bukhurok haino phaidi seng chini chuchuni khuktui no jeng khanainale phirana busujora kok lamro sanamu sungjak thangnamu sungjak phiaba tabungni hai busy life ho logeranai chini chuchu no kebo kre Enggak rokok sih, Dik. Apa sih lah orang dah berkat sendiri. Omongan lagi ada bangun kita. Itu masalah itu. Mati sih penghuni. No, bike चलाना ही बता दो Oma tuh protiram. ऑटो दिखाना है चला कर दिखाना है অত বাইরে থানায় ঠেলা বা থানায় শাসিয়ে ফুল বোমা মারছি দে মার দিও তো সফল কোনে কা দুঃখ মায় অনেক 당연히 아마도. 다이적 간다워. 얼어 가져 얼어. 당연히 얼어. 사서 또 마마는 거라. 가게 미친 줄 살게. 원래 미신노. 아, 없지. 그나마 나야 노원 안 돼. 이거도 안 하나 하시디. 오만원 아주 여자 방어 놓겠다. 또 마사만 또 Mati sih penghuni. Enggak rokok sih, Dik. apa sih lah orang dah
bekat songdi. Ako ang kaya sirin tangsti ka. Kok saya sih nggak pesan sih. Sempure geranu. Masalah ya sih warna itu kayak sih. Maisa ba kaya kok salanya. Roko siri susu. 파이팅게 가보니 트리프리타 후대 부크로 디니 능 앙보 업데하이 니야코 스강 지니 부사부티 타코 부크로노 역삭 보송니 부사부티 서나무이 글랑기 탕라야나 디니 바기 아스그노 저토노 지바이 야파레 함바이 저토노노 Belaikena hambai tripuri khorang nai tongnai dakukte bukuk sona sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khong khangken daktino subscribe khlai di jotun chai sekang video norok nugna bagi aboni bagi tam makhlai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a bell click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton chai sekang nugana aboni bagi belakeno hambai nai tongdi